da ni jyst yn chwarae gêm o freestyle yn sydyn. Un o'r games gorau ti'n gallu gael ar cyfrifiadur yn flin. Dwi'n meddwl mond ar Windows ti'n gallu gael e. Dwi'n mynd siŵr sut, dwi'n mynd i weld o, yn lle arall e. Ie, iawn, oedd hwnna. Ie, dwi'n mynd o. O, na ni. Na ni gael. O! Skills. Play again? Yes. Mae Gruffydd a Dafydd o'r label Klep dim Trep yn mynd ati chwilotam gerddoriaeth i'w ryddhau. Ar ôl mynychu'r cwrs diwydiant cerddoriaeth yr wythnos diwetha, mae Dafydd yn benderfynol mae'r ffordd ymlaen i'r label i'w ail-ryddhau cerddoriaeth o'r 70au ar vinyl. Wel, da ni fan hyn heddiw yn chwilio am hen stwff i ryddhau, hen fiwsig. Nath ni sylweddoli yn eitha buan, dweud gwir, diolch i waith, i'n gwaith calad ni lle, bod pobl yn hollol obsessed efo'r hen music ma. So, a dyna di'r thing, really, to. Da ni jyst yn fan hyn yn chwilio am yr hen music ma, trio gael bod dim at ei gilydd, ac os di pobl yn mynd i brynu fo, wel, dwi'n mynd i roed ar bobl, a fyddwn ni'n med, fyddwn ni'n sorted. Ie, mae'n farchnad fwy os wbeth i ail-ryddhau hen recordio. Swn i'n feddwl achos bod nhw wedi cael ei ryddhau yn barod, ti'n beth. Mae pobl yn gwybod bod nhw'n dda. So dwi'n mynd all yn iawn pan bod pobl yn mynd am rhywbeth fel hyn, yn lle rhywbeth fel hyn. Sbia, ma' hwnna'n huge. I gwario hwn, allai roed hwn yn bocad, garantio chdi. Allai roed hwn yn bocad sy'n ffitio rhywbeth fel hyn, ond chdi beth yn gallu rhoi hwnna mewn bocad na. Ie, does am really lot o fiwsig yma. I ddweud y gwir. Wedi bore go aflwyddiannus, mae Gruffydd a Dafydd wedi penderfynu mynd i'r archifdy lleol i chwilio am gerddoriaeth. Ach di hanes yn un de. Ti'n barod ogl ar music yn dweud? Mae'n ogl yma ti'n iawn. Hein ydy'r peth o vinyl yma? Na. Na. Beth ydyn ni'n gael un da? Tape? Tab, diwn? Ond y vinyl dyn ni eisiau de? Wel ia, ond be oedden nhw'n neud oedd recordio fo'r tab, wedyn rhoid o'r vinyl. A newn ni un peth, os newn ni rando ar y tab a gweld pa reid yn ei licio, wedyn allwn ni roed ar y vinyl o fan acw lle. Nes o'n ni lawr ffordd hyn. Yn yr archif yma, mae'n enwog trwy Gogledd Cymru. Sy'n Gaernarfon lle. Dyn ni'n siŵr sut sŵn dyn ni chwilio ar hyn o bryd. Mae o dal, dyn ni'n hollol agored unrhyw beth. A dos o bod ben yn ei ffindio chwaith. Ond yn amlwg, os mae'n rhywbeth yn neidio allan amdano ni, newn ni drio allan ni. Achos dyna'r unig beth allai neud, rili. Sa'n ei bod mynd i wneud y gwaith yma iddo ni. Mae'n ei wneud o'n hun. Mae'n mynd amdani, sa'n yn gwneud. Lle ti arni, Daf? Wel i di beth? Na. 80s. 80s. 70s di hwn i gyd, dwi'n meddwl. A mae siwlf yma yn reit dda, de. Ti wedi ffindio rhywbeth? O, mae'n German. Da ni'n trio ffindio rhywbeth allan ni ail-ryddhau, basically. A Griff yn un wrth i yn mynd trwy pethau. So dwi'n mynd all y beth yma to, yn oed. So pan mae'n dod i bethau fel un, dwi'n mynd siŵr iawn be i wneud. So, O'r meibion. O, lle mis o. Ie. So, dyna ni ddeud,
Mae'n gymaint o bethau yma. Ti jyst ddim yn siŵr o'n lle ddechrau, rili. So just sbio o gwmpas, rili. Ie, mae Llef yn just yn briliant, achos mae'n gymaint o just hen bethau yma. Ffron ma fatha sbio fyny o'r goffennol, ti'n gallu gweld hen fatha hanes, music Cymraeg. A mae'n mynd fatha yn gronolegol, ti'n gallu fatha cerdded back in time, dda. Dwi'n teimlo weithiau fatha, mae'n un ochr fi'n gerddor, mae'n ochr all yn hanesydd, a mae'n just mor unigryw gallu cyfuno'r ddau yna, so beth. Mae'n Llef Lind un o'r unig lefell yn neud o, rili. A dwi'n ymlaen i rando'r ein wan i weld be gan i weld, Mae'r ymweliad ar archif wedi bod yn un llwyddiannus. Nawr, mae'r ddau yn mynd ati i'w rando ar y gerddoriaeth mwyn penderfynu pa recordiau i'w ail-ryddhau. Ti'n dal lle ni gyd i fydlu? Ti yw eisiau gwrs yna, ysdi? Ydy hwnna'n mynd o? A ti'n cofio wan pan o'ch ti'n mynd a rentio videotapes o siop, fe? O, no, ie. O'ch ti'n gwneud mynd yn ôl, cyn mynd yn ôl. O, ie. Ond os dwi'n meddwl o'r archif ar o'ch siop fideos, lle sa neb erioed i fynd yn ôl. Boen di, ynddo? Ne. A fi sy'n gadw? Ydyn barod? Barod. Oedd hwnna'n mynd illa. Ti'n gwybod yn byd ar unrhyw byd, e? Wel, iawn. Ydyn Ta beth o? Ie? Ie, dwi'n cyfle. Pwy dyn nhw lle? Wyt ti'n Saron. Iawn, de. Iawn, de. A reit i fynd yn ôl o hon? Ie, dwi'n mynd i ymlaen eto hwnna. Yr un German, man. Bwrhoff. Bwrhoff. Bwrhoff bai. Bwrbaw. Dwi'n Dwi'n siŵr. Dwi'n bydd cael de? Mae'n dipyn bach mwy o fynd, dwi'n meddwl. Mae un o dda, de. Mae un o dda. O, a wedi ta? Dwi'n dod o? Na, just, dwi'n chdi'n iawn sti. Dwi'n ni'n gymryd hynna. Dwi'n ffonio nhw. Ie. O, wedi. A dwi'n siŵr bod ni'n gallu ryddhau un. Ydw. Oes? Fi'n meddwl, de. Ie. Iawn lle. Ti'n excited o'n sti? Ie, dwi di... Dwi'n meddwl, cochdi'r hwyl sydd. Gweld y gola ar y diwedd y twnal, te. Bwrw ni. Ie, ddeth ni'n sôn yn... Wedi diwrnod hir o chwilota, mae Gruffudd a Dafydd yn ceisio cysylltu gyda'r bandiau i weld os ydynt yn awyddus i'r label ryddhau eu cerddoriaeth. Mae'r dydd yn dod i'w derfyn a'r rhestr yn lleihau. Hyd yn hyn, dyw'r ddau'n cael fawr o lwc. Da ni ar hyn o'r bryd jyst yn trio ffonio trwy y bandiau nath ni ffindio yn yr archif, trio cael gafel yn nhw, gweld os ydyn nhw efo unrhyw fath o ddiddordeb yn y byd i ryddhau rhywbeth. Helo? Na, dwi'n allan siarad, dwi'n gael yn interview. Okay? Na, dwi'n gael yn interview. Iawn, hwyl. So, dyna'r teip o beth ni'n neud ar hyn o'r bryd. Dyma'n mynd y dda iawn, ond jyst yn gorau gweithio'n galed ar beth yma, dwyt. Gathon ni manylion cyswllt i chydig dipyn o bobl o'r archif. Dyn ni'n trio gafel yn nhw. Achos gobeithio fydd nhw efo diddordeb mewn ail-ryddhau chydig o'i records efo ni. Mae yna rhyw bit bach yn nhw sy'n meddwl ella newn nhw, achos gen nhw'n preswm i beidio, so dyn ni'n cynnig o beth eitha da iddyn nhw, dwi'n meddwl. No way, ie. So, Chris Bysedd, really. Okay, well. Fucking hell, mae pawb di marw. Mae nhw'n gyd i marw. Mae nhw'n gyd i marw. Mae'n rhaid bod, mae'n ychydig yn... Gymwyd ar hwn. Come on, stay positive. Fydd yn iawn. Mae hwnna'n gyd i marw, do. Dau o hyn di marw, so mae hwnna.
Hwna'n done. Ti'n siŵr bod nhw wedi marw, neu ti jyst yn... Ti'n aros ar y ffôn am digon hir, ti? Be, i ddisgwyl na farw? Na, Dwi'n gwybod. O na, sori. O deud? Wel na, illa bod chdi jyst angen gadw i ringio chdi bach mwy. Na, ma'n wedi marw, sti. Iawn. Just cael look drwy hwnna eto, a wedyn just cymara fo, wedyn. Ie, ti eisiau... Dwi'n gwybod. Ti eisiau gyd unwaith eto, ta? Ia. Nes ti drio nhw? Gwyddi nhw? Yr un na? Ie. O na, actually. 014. 014. Pan byddwn ni'n methu nhw? 212. 212. Shit, pwy ddeng? Bir. Neu bwr. Bir hoff. Bwr. Helo? Chdi fyna? Pwy fi? Aloma, o Tony Aloma.